Hello, good morning, students of class 8th. You remember we had started lesson 2 of history, the establishment of British Empire in India, and you must have gone through my first video of the explanation. Today I am sending you video part 2 of the remaining portion of the chapter to be explained, and along with it you might also be reading the lesson at home. Until now many of you have also got the books, I suppose. Okay, so come back to the topic. We had started with the coming of the East India Company and their motives. They brought something called as mercantilism, and then we had studied about rivalry among Europeans. Then East India Company begins trade in Bengal. So they started with trade, but then what happened? This trade led to battle. So today we are studying how this trade led to battle. See, when in 1707 Aurangzeb died, then Bengal Nawabs, the other Nawabs, they came into power, they got their autonomy. So they refused to grant concessions to the company now. Previously, Aurangzeb and other Mughal emperors, they were like subordinates to British Empire. But now, the other Nawabs, they started stopping the subsidy granted to the Britishers. So in that trend, who were those Nawabs? From 1717 to 1727, Murshid Quli Khan, he was the he was the Nawab of Bengal, and he started protesting against whatever concessions were being granted to them. Then after him, from 1740 to 1756, there was another Nawab, Ali Vardi Khan, who was his successor of Murshid Quli Khan, and then the son of Ali Vardi Khan was Sirajud-Dowlah, grandson. So they all demanded huge tributes from the company to continue trading and prevented it from minting coins and extending its fortifications. So like this, many conflicts arose between Nawabs and the company, and these conflicts led to the Battle of Plassey. Now, what is this Battle of Plassey? Sirajud-Dowlah, he was seated at the throne in 1756, as it is given in also in the chapter, because until 1740 to 56 was Ali Vardi Khan, and then from 1756 was Sirajud-Dowlah, who was the Nawab of Bengal. So he at once ordered British to pay revenue and stop fortification because they were creating forts. वो अपने महल और किले बना रहे थे. तो सिराजुद्दौला ने तुरंत उनको ऑर्डर किया कि ये सब अभी बंद हो जाना चाहिए. और उसने क्या किया? विद द हेल्प ऑफ हिज 30,000 सोल्जर्स ही कैप्चर्ड Kasim Bazar and marched to Calcutta to establish control over the company's fort there. So in Calcutta, the first fort of the first trading post was created by the company. So in Kasim Bazar, he went with 30,000 soldiers and he captured that factory of Britishers. And then after the fall of Calcutta and unsuccessful negotiations with the Nawab, the company sent forces under Robert Clive. Now Robert Clive came into picture. In 1757, Robert Clive led the army against Sirajud-Dowlah at the Battle of Plassey, and the Nawab was defeated. Now Sirajud-Dowlah was defeated in spite of having a huge army. उसके पास बहुत सारी 30,000 सोल्जर्स की आर्मी थी, लेकिन फिर भी बैटल ऑफ प्लासी में क्या हुआ? रॉबर्ट क्लाइव ने इतनी अच्छी तैयारी की थी. क्या तैयारी की थी? रॉबर्ट क्लाइव एंश्योर्ड हिज विक्ट्री बाय ब्राइबिंग द नवाब्स आर्मी कमांडर मीर जाफर. अब उसने क्या सोचा कि सिराजुद्दौला तो इतना पावरफुल है, लेकिन उसके जो आर्मी का कमांडर था मीर जाफर, उसको ब्राइबिंग मतलब उसको रिश्वत खिला दी, है ना, रिश्वत दी, और रॉबर्ट क्लाइव ने इस तरह से अपनी विक्ट्री, अपनी जीत को हासिल किया सिराजुद्दौला के अगेंस्ट. नाउ आफ्टर द बैटल, अब इस प्लासी की बैटल के बाद क्या हुआ? मीर जाफर वॉज प्लेस्ड एज द नवाब ऑफ बंगाल. अब जो जिसको रिश्वत खिलाई उसी को ही नवाब बना दिया. ठीक है. Now when Mir Jafar could not satisfy the company, they placed his son Mir Qasim over the throne as Nawab. तो जब
मीर जाफ़र सेटिस्फाई नहीं कर सकता कंपनी की नीड्स को, तो फिर उसके बेटे मीर कासिम को उन्होंने नवाब बना दिया और उसको थ्रोन पर बैठा दिया. सो लाइक दिस वाज द स्ट्रेटजी. बट व्हाट स्टार्टेड हैपनिंग? It resulted into Battle of Buxar. What started happening? Under Mir Qasim, the company was granted undisputed right to free trade in Bengal. So they got this permission from Mir Qasim that they will have free trade. Free trade means without any duty in Bengal. But further they went on taking more of the power, so further he refused, and it resulted into the Battle of Buxar. So Battle of Plassey was between Sirajuddaulah and Robert Clive, but now this Battle of Buxar is with Mir Qasim. So after the Battle of Buxar, what happened? Now Mir Jafar was made Nawab again, but he was asked to pay rupees 5 lakh per month to the company for financing its wars. अब क्या हो रहा था? ब्रिटिशर्स के वॉर्स, उनके झगड़े दूसरे देशों के साथ भी दूसरी कंट्रीज में चल रहे थे, तो उसके लिए पैसा इन लोगों ने मीर जाफ़र से रिश्वत के रूप में मांगा कि हम तुमको नवाब तो बना रहे हैं, लेकिन तुम हर महीने हमको 5 लाख रुपए देना, क्योंकि हमें अपने दूसरे फाइनेंसेस करने पड़ते हैं युद्ध में, वॉर में, एट्सेट्रा. नाउ अब क्या हुआ आगे? 1765 में मीर जाफ़र की डेथ हो गई, डाइड, एंड कंपनी डिसाइडेड ऑफ बिकमिंग नवाब इटसेल्फ. अब उनको लगा अब तो कोई नवाब बचा नहीं, अब हम खुद ही नवाब बन जाएं. दे गॉट द टाइटल एज द दीवान ऑफ बंगाल प्रोविंस. तो उन्होंने क्या किया? बंगाल का जो प्रोविंस था, जो प्रांत था, उसमें दीवान का टाइटल लेकर के वो उसकी सीट पर बैठ गए. नवाब तो नहीं, लेकिन दीवान. और दीवान क्या होता था? वो दीवानी एक टैक्स लगाते थे. सो रेवेन्यू रिसीव्ड थ्रू दीवानी वाज हेल्पफुल इन बाइंग कॉटन एंड सिल्क एंड ऑल्सो बिल्डिंग फोर्ट्स. अब ये तो ऐसा हो गया कि जैसे आपका हाथ पकड़ करके आपके ही गाल पे कोई थप्पड़ मरवा रहा हो, है ना. तो ब्रिटिशर्स ने भी क्या किया कि हमारे से ही दीवानी के रूप में एक टैक्स लिया और हमारे ही देश से उसी पैसे से कॉटन और सिल्क खरीदा और फिर उसी से ही वो अपने फोर्ट या किले बनवाने लग गए. सो दिस वाज द ब्रिटिशर्स स्ट्रेटजी बैटल ऑफ बक्सर के बाद.